Fatalo fatu ila ufafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al fafonga al faapoponga wana tamua yene yaso. O le tala tuli loa mai le whaamsinonga e pe o nao tātou tōlau lau momoe nātu. O le so le wala wai i le mata upu whasanga i le sunga Laauliolemalietoa tai whono i ai o le tai. O le vaenga whaupwhai whaatutu i le tuasa mo o tasi. Le na wala wai i le whaamsinonga whaaitu malo. Luma o la nawhiunga le whaamsino talasa a toa. O le asafurai le uto e tuu i ai i a tōlau launga i a po le au ilinga o mafua anga o polo inga e pe ontu inatu le fiunga la uli le so polo inga ya ofia i le saini la ofisa leo o le taofia ona pepa malanga ia ma le tapuai ona toe whaonga ia upenga te whailangi sauno le fiunga le whamsino le sfolei le tau se fulu i le taiao lea o le ato lau lauai ia au ili ilinga po mafua anga o nā polo inga o le tamaita iloia le sunga miro lui lea satulai mo le sunga lauli ai o le fiunga tai male langi le inafo lea satulai mo le itua leo Whaatumulia le mota i le tai awa na Leilua, e le itai o na uma i tutonu i le malo le tunuu, i le potu whaamsinonga whaaitu malo le na whaiai peitai i le mai a mai i fafo, ia le asato e whaiai le whelo inga ia ma le lotu whaafutai ai i le mamalo Samoa i tunuu e mamau, le tu so le whaasulu walua. Whele na mōli mawina i lunga o tātou sota inga te le vamvela ia whaatasi ai ma i lato i Samoa nei sa sota i mai lunga o le Facebook, ai le tauli ai le lata i le awhio i lato ta whapeona awai mai i le whale whamsino i mulinu. E toe wala awai le songafua o i luma le aso sfulo Februari lu o lua lima le mta upu whaasanga. Ia fia le leiva i whale sepetai o samlai ulu. Na whaamaunialo na mōli angol whasio tangata pa i wale le tusanga taluai. O le masino i anuali lu o lua whaana mōli ai fia le leile maliwa i o le li talavau lua. O le masino i anuali lu o lua whaana mōli ai fia le leile mali o le li talavau. E lua tausanga o lo lātou nuu. O le whale tonu tupo i lava i samalai ulu i savai. Ai o li potia le tustalo le SCTV New Zealand na savea manuia, mai le whaamsinonga, na talia le tal sanga sepetaio e te tala ai i tua i le masina o Februari lua o lua wha. Ai na li potia le tustalo le SCTV, Samoa Entertainment TV, mai le whaamasinonga, na talia le tal sanga sepetaio e te tala ai i tua i le masina o Februari lua o lua wha. Matatala i tua e tali ai le taimi e la wailo na whaasalanga le masina o ke topa lua o lua wha. Ai le ia o ane i le nā taimi mpolo i ai tusi sai. Pei taina ua toe wala aula na mta upu le asonga fua ana nafi aso tolo Februari. E le ia o atu lava ma toe polo i ai fo i leo sa ili po o saini lava se petaia. E tu sai o tu unga o le tala i tua. O le ali ilo ia sua Alex sua. O tu lai mo fia lei, ma fina wina le sui o le mōlianga mailfasio tangata whaamoemoeina i le paivalea. E vai aso atoa le utu atu i leo mwhaatulanga i toe wala awai o le mta upu lea i le asonga fua aso sfulo Februari i luma o le fionga le whaamsino sili Justice Perese. Inisi o tala ele uloa le mafua anga o le maliu o se li o lo tau mate lo na matua pe silia mal tolu sfulu tau sanga. Na mawala na tino maliu i le stona i toluai lata ele awal tele i fale ula. Ele i maua stato felo inga malkomsina o leo au apa aulongo i tino Filipo. Pei taina ia tau i le tātou pa anga tu stala ele o iaini manu anga i le tino lele i maliu. Ai ua whaia ia isu e ngā leo. Ai o tālu sanga ina fo i le tunu istasi o iaiso na sila fia i lea mata aupu. E longoane leo, mai o le a malu pui a fo i lona suafa. I le lipoti lava le al tātou pa anga o tā ua iai le mōni mau whapena iai FSS ia inga i le vāo le ali ia o soifua manisi. Ai o lea ua maliu whaafose i le lua vai a so mulmuliane. Inisi o tala na so o lava le mauofuala au whaasaina i le ofisa tutel vai a so tolwai. E ese mai le se fulu kilo aisa lea na maua mai i le pusa o loa na whaaulu mai le wafu i matautu. Le isi fo i whaamumoli o marijuana e tusal tele ma le lua se lau sulfa kalama po le fitu tesi ma le 5 wha au nese po o le laloi fo i o le pauna le mamafa.
o le whaamomoli lea na fuafua mo le whalemeli lea pia post office e whetau i le taunuu. Ai o loo whaia sa o le vai aso whaapitoa mo ngā luenga pui ma le saunga le muitoa oi whaavao malo a le office o tiute ma wailoa ai fo i leo ngā o ta i whausosongi le tautua a le office o tiute ma le office o leo. O ta i whausosongi ma wha ata whaapitoa i le wafu ma le malai maalele lea ua iai o lātou sao. I le pui ngā o Samoa mai fuala au whaasaina. E ui ina e na o le tasi le ta i whao o le office o tiute ma le tasi a le office o leo. Ai na saunu ol kom sinom tanga luengo leo le fionga au Paulo Ngoitino Filipo e mana o mia fo i e ta i whao o na malolo mai alanga e tatawai o na talo sanga mo nisi ta i whao popo. Mai le whaamsinonga na talo sanga i le li o tamilo whai o so sua i le asonafi i le whaamasino e watu se awanoe sa ili e tuesa na loia. O le fionga le whaamsino Justice Roma na iloina lea mata upu. Le lipotia Marieta i Laalio le observer o ta amilo leisio i la tau lea na molia e leo mai leo sfainga i tula ele malepea i le masina o novema lu olua whae au fia i le malu Rudy Brian Waifale se ungali i le vao matangaloa maungaloto palu o le fionga u nasa Unisa Polo tula i mo tangaloa le i ata wale Sartori Branto tula i mo le malu ai o tui sata si pate o tula i mo se ungali i peitai wa polo ia e Justice Roma le avatul tu sai. O le isia li ele i o atul whaamsinonga tuli tau sopo Rudy. E whaatali ai le aso sulfitu o fepua li e tula ia il whaamsinonga. Ile li poti lava lea. Ele i whaia talia i latou o molia ai ua toe tolo il whaamsinon mta upu mo leo. E whaamai atu molianga ai oloi o tula i moli i tua ia. E whaapepa atua latou talo sanga tatala. Ma watu fo ile amanoa ia ta amilo e watuaisana talo sanga tatala au le toe o atul whaamsinonga. O li ipotia fo il tala leo o leo so whainga lea e whela ta i lava whale insinia lena mawai i lato ta uailunga o leisi tula ele a o leisi le pea. Mamai tau ina o leisi o i lato ia sa molia mua fo i fuala au whaasa. O sauanga i tono a inga e leo se mata upu fau il matanga luengo leo. Fale pui ma leo la toi fuata ina. Whapea i lito o manga moe popo ngā tia. Ma o se whaafitari ua lewa tele o na sa i li fafo. Sa wā le tama ngu le tina i le fefe. I le tama o le a inga. Le mawhai ai o na whaaso whaafitari il matanga luengo leo. I whaali lea whaafitari o lo o tutupu. O na amatai loa lea maisinga i o inga. E ono whaamawinai ua whaatino se solitu la fono. O le tanto por kalame masani a soruru taitasi uma. I ta ua o oe maa uma le tula fono. Ma le matanga luenga o leo. O lo o whailoa mai ai. Le tele o mata upu whapenei. E whaauru atu e ainga i le matanga luenga. Na whailo manino e le fionga i ato filau so i alo i whapea. Nei hui vai tau sa whaafonga fua i alo le sauwanga i tono ainga. A ainga e ki tono nuu mafioanga. A inga e ki tono e kalesia. Nara lepe ua whana i atal de me wo i sauwanga tono ta. Ia ona e iai an mele tupu. A ta uro le whala le sauwanga i tono ainga. Pige maa i sina nisi o fioanga. E le a fia matangi se whamatalanga. Ai pe o famu moenga umo tato o I me e tapu e rota o laka mai laiti I le lei e o inga matu o rota a inga pita ua masofa le vaenga lea tu lou lava le upo e toi a tea a whapea sa wahani tama ngu si tinama nei tamiti fefe wainan a ia whaino a inei leo a whapea fo ia o le tamau a inga antoa o le a inga o leo o tamatu lou lava tatu tupa ma ua piwa marosi tele aino na si ufonga te tono le a inga ia whapea na fulia na o le palaina tinama le whanau i le whaino kanga iwa henga I le mawhai nei tinama nei whanau o seitaitia o na whaan ia o ngāri whainoa mai ia e nei lava le fufu a o I titi whaafitauni nei te rei o na whenga tāle o len sa I le fufu. Le saunoanga a le fionga I ato filau so o alo. O le sui sinia mai matanga luenga o leo fale pui ma leo la toi fuata ina. Inisio talam. O le vaenga lona tolu leo ngā luenga whaanga solo al matanga luenga o le soifu maloloina. I tua ino u mafio anga taitasi I upolu whaapia I malamoteli sa la whai. O le vaenga so leana te aneina a matai o na o atu lau whainga luenga. Mai le vaenga o le soifu maloloina lau tele po le public health. Whatasiai ma lau whainga luenga o le whale mai whaitu malo I whale olo. I whaanga solo le po kalami wha soifu maloloina o le pen wha Samoa. Mo le siaki ino le suka tutumaulunga o le mamawha talawhianga I le tino maisi
whaama i le pipisi e au noa ma se tutungi i le awhioanga o sa lua, sa toi, sa tuilangi. I manono tai i le aso lua sun maleiva anga i atu i le aso toru se fulu Januari, lua o lua lima. Whaftai lau whaafonga le tautua whaiwhai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa i le nei fo i tula mana tamua. Whaftai fo i le Wendy's design o lo i funga lei mo le ofu matangofie ai whaasoi foia.